2013-мӗш ҫулта Раҫҫейре каллех шалу ӳсмелле. Экономика министерствин эксперчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ӗҫ укҫипе тупӑш виҫи 3,7% таран хӑпармалла. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен Раҫҫейре тӳлекен чи пӗчӗк шалу виҫи 5205 тенкӗпе танлашать. Влаҫсем шутланӑ тӑрӑх, ӗҫсӗррисен йышӗ кӑҫал та чакса пымалла. Пӗлтӗр ҫак кӑтартӑва 20% таран пӗчӗклетме май килнӗ. Паянхи куна Раҫҫейре пӗр миллион ӗҫсӗр ҫын шутланать. Ҫӗнӗ ҫултан каллех пенси ӳсме тытӑнать икӗ тапхӑрпа. Малтан февралӗн пӗрремӗшӗнчен, кайран тепри апрелӗн пӗрремӗшӗнчен. Ӳстернӗ хыҫҫӑн вӑтам пенси 10 300 тенкӗпе танлашмалла. Социаллӑ пенси укҫи те апрелӗн пӗрремӗшӗнчен ӳсмелле, 6169 тенкӗ таран. Ҫулталӑк вӗҫнелле чи пӗчӗк пенси 9000 тенкӗ ытла пулать. Хваттершӗн те ытларах тӳлеме пуҫлатпӑр. Хаксем икӗ тапхӑрпа ӳсеҫҫӗ – июльте тата сентябрьте. Электроэнерги 12-15, ӑшӑ энерги 8-10, газ 15% ӳсет. Кӑҫалхи январьтен бензин акцизӗ 20% таран хӑпарчӗ, спирт – 20%.